Hola amigos, hoy estamos aquí extendiendo el plástico. Ese va a ser nuestro techo. El presupuesto nos alcanzó solo para plástico. Pero bueno, estamos contentos porque con este plástico y a este lado de acá, hacia acá, todo este lado vamos a poner una polisombra. Nos está quedando muy, pero muy sorprendentemente bonito. ¿Cómo lo ven?